Shalom, horas, adorak sotamulai, marhadaulaton, marsaordo debata, tapake matiki sangobas martangiang di bagasan rohat tabe, martangiang mahita. Amen. Marede hita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluakku nasida, songon pangalului ni parmahat di punguan ganupari, uju di tonga-tonga biru-biruna akan nama pari ibana, suak songoni ahu mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, para siroha na sumurung, mauliate marohanami tuho, ala di johodo hami di pakilimun, di hanguluan si saliling nililingna, sailehom matodim turohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap nirohanami, jala asa hulului hami, akan adibanua gijangi. Pergogoi mahami manaluhon sa luhut na naing mangabat hami tuhasonangan. Say pagadda hapol seaon, pakirimon do pamopomon ni rohanami. Asa monang hami ro di ujungna, lau majalo tupali hami di jolom ala ni anakmu, Tuhan Yesus si Pangului. Amen. Mare de huria hita. Jadi aku
Patangihon ma patik ni debata di minggu sadarion ima patik perjulu sahatu patik paupaton. Patik perjulu ahu do Jahoba debatam ninna debatatta dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang doh na di banua tonga rodi di bagasan aik na ditoru di tano yang tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dan jadi dohonon guar ni debata yang soture dalanna ay honauhumna dosogot akkana marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon di hari minggui dina onom ari maulahamu siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dan jadi homangula anggo disadari manang anakmu pe manang boru manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ay di naonomari do di top padebata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni di bahen ido bahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai ido sahatna atong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Mari dehuria hita. Tima dosata tuadopan di debata tapa udube marohata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami pergogo na suatu dosan para sirohami dahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahato dohami tubuh jaladang adong hapolsiao di bagasan rohanami iyan saluhut dohami manibil sian akadalanmu mas segudang do pangalosyon nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan ni basam do asin ni roham sayunang paingot-ingot akadosa ni hapos suhon nami do pangalosyon nami saingot mahami hombar tuasi ni roham do denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonod do hata ni Jehovah, unang ho mabiar, ayahu do silulugon ho. Nunga pola hujau guarmu, ahu na punaho. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amen. Maret de huria hita. Siano 425. Asini rohamu puji Allah manusia di payas rohamu kami seorang manusia ingananmu rohanami kandimi manggohi pakedohon madunami kami ulang-ulangi nabuhat tidak konghani aku buat mitotong paluahon namar dosa nang parjahat menolong ingananmu rohanami kandimi manggohi pakedohon kolunami kami ulang-ulangi. Epistel di Mingguta Sadarion, iman tersurat di 2 Korintus bidu 12, mamuka sian ayat 2, satu ayat 10, tajahama di bagasan responsoria. Di bagasan Kristus hutada dosa da jolma, nunga 14 tahun salpuna, terhisat halakirodi, lapis patuluhon di banua gijang. Manang di bagasan dagingna ibana ujui, manang di balian ni dagingna, dang huboto debata ubotosa. Na tarhisa do ibana rodi paradiso, jala dibigedo hata naso tarhatahon. Naso jadi dohonon ni jolma manusia. Jala dangpe hupa puji-puji diriku, dang naso maroha audisi. Ay sitong do hataki, alay worom namai, unang sumurung ahu dirajumi halaksian na diidana, doho binegin na diaw. Toluhali dohu pangido siya Tuhani, asa sumurut isianaw. Hita di baheni sonang do hilala di bagasan akka hagalion pangalilion hasusahan pangalilion do hagugutan ala ni Kristus ay jup panggaliaw di sido au margogo ido sahatna martua do akka natumangihon hata ni debata jala no piotsa. Amen. Maret de hita. Puji
tatangnyakod do aporsya. Tahatidak ko mahaporsyaw tay saunan hadidak ko nidongata sa haporsyaw di sato portibion rap mahitam madok. Au porsya tido ama pergugo na suatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsya Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tubuhon ni si Maria na gabi-gabi seton di perbadia andorang sohabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banutulu ni tanom na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai masugut mulak tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsya ditondi perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia dot hasasani dosa do diatai na madok mulak mangulu sugut daging halak nong do dianguluan na sola suda. Amin. Kor sian Dewan Seni Parturia. Kita
Tabigima tikting na masa do si pamasaon ni HKBP Kramat Jati. Shalom, Horas Madihita Salhuna. Odolan itik minggu tanggal 7 Juli 2024. Sada Romawi Pakobesion. Sada titik sada guarni minggu doh topik minggu. Guarni minggu ta sadarion minggu paupator dung Trinitatis. Topik minggu debatado partano batuata manang Allah benteng bagi kita. 1.2 Berita Nasorang. Nah di hari Senin tanggal 24 Juni 2024 di basa-basa Tuhatta dosa ada dana boru di keluarga Hans Heru Troyas Lubis inatai Winda Andriani boru sitijak sian wi Makassar sada hipas do dadanahi suang songoni nang natorasna. Sada titik tolu perdidion nabadia di hari Minggu tanggal 7 Juli 2024 sadarion di permingguan pukul 10.30 WIB patupaun ni huriata do perdidion nabadia tu yanakon ni huriata godangna dua halak dana boru imasian keluarga Jack Fernando Herianto Hutajulu do inata Priska Yunita boru ginting sian wek perserahan dohot keluarga Fernando Parulian Nenggolan inatai Yuliana Hotior Dame Borisi Hobbing sian wik Makassar 2. Sada titik opat napatupahod dohot naparadeho bunga altar tu hari Minggu tanggal 14 Juli 2024 nanengro napatupahod dohot naparadeho bunga altar dohot napayaso gereja dohot nahumaliangna imasian wik Lubang Buaya. Sada titik 5 Sidi angkata tahun 2023-2024 Hobar tu jadwal Sidi angkata 2023-2024 pinabotohom kegiatan ni Sidi Ima na perjolo ujian tulisan hari Sabtu tanggal 10 Juli 2024 pukul 10 WIB. Na paduahon ujian lisan Sabtu tanggal 20 Juli 2024 pukul 10 sada WIB. Tolu JR Sabtu tanggal 27 Juli 2024 pukul 10 WIB. Opat inaugurasi Sabtu tanggal 27 Juli 2024 pukul 10 WIB. 5 makatidakon hata haporseaon Minggu tanggal 20 Juli 2024 pukul 10 WIB. Sada titik onom gokon tu pangarapoton. Hobar tu haputusan sermon parhalado Selasa 2 Juli 2024 laho melengkapi kepanitiaan HUT Onopulu dohot gotilon HKBP Kramat Jati alani parhalado manggokon pengurus inti ni punguan seksi dohot pengurus wik ni huriata tu rapot nanaik si patupaon ima hari Senin tanggal 2 Juli 2024 pukul 10.30 WIB inganan ruang konsistori. Sada titik pitu nanaing marbagas tikting perjolo naing majalo pamasumasuo probagaso Richard Sucipto Maruli Siaturi SPD anak nyamatta Maruli Siaturi tubuni inatta Riama Luban Raja ruasnya HKBP Kramat Jati sian wik tengah dot orwana Winda Kristina boru sinaga boru nyamatta Medianton sinaga tubuni inatta Elisda sijabat boru sijabat ruas ni HKBP Kutajaya Resort Kutajaya Distrik 20 Sada Banten pamasum-masur di patupa hari Sabtu 20 Juli 2024 pukul sia WIB di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati di pasu-pasu Tuhatta Masaka Parsaripeon Nasidei. 2 Romawi Dewan Koinonia 2 titik sada ruas Nebaru
Mamuka minggu sadario tanggal 7 Juli 2024 nunga di jalu gabe ruas ni huriata ima keluarga David Ricardo Simanulang inata Sulastri Natalia Borupurba dua danak narosian HKBP Said Nihuta Resort Said Nihuta Distrik Tolu Hubang tinggal di Komplek Kodam Jaya Jalan Tanjung Walu Blok AR 2 Romawi Nomoronom Kramat Jati masuk manasida tuwik 3 Mei tatangnya kemanggiat gabe ruas na mangulu nasida di tonga-tonga ni huriata. 2. Mamuka minggu sadario tanggal 7 Juli 2024 nunga di jalu gabe ruas ni huriata ima keluarga Edo Trison Sanjaya Manulang inatai Sweta Marito Boru Hutauruk na baru marhasahotan tinggal di Jalan Remaja Sada masuk manasida tuwik tengah tatangnya kemanggiat gabe ruas na mangulu nasida di tonga-tonga ni huriata. 2.2 Seksi remaja ragam ni kegiatan perheheon seksi remaja songonomma na perjolo hari Minggu tanggal 30 Juni 7 Juli 2024 kegiatan basar lahu papunguhon dana mandiri haperluan kegiatan perheheoni maringanan di ruang serbaguna ni huriata. 2. Pada tanggal 5 Juli Mobile Legend di ruang remaja pukul 10 WIB. Tolu hari Sabtu tanggal 10 Juli 2024 lomba badminton pukul 10 WIB di tempat GOR JR. 4. Hari Sabtu tanggal 20 Juli 2024 futsal pukul 10 WIB tempat GOR JR. 5. Hari Sabtu tanggal 24 Agustus 2024 puncak perayaan perheheon maringanan di ruang gereja. 2.3 Seksi Napasobulung Hobbartu program kerja Napasobulung perheheon Napasobulung HKBP Kramat Jati panitia mangulahu ragam ni kegiatan perheheon songolemma. Na perjulu pamuhai perheheon hari Minggu tanggal 14 Juli 2024. 2. Basar perheheon di hari Minggu tanggal 14 21 Juli 2024. Tolu perlombaan perheheon eksternal. Lomba sport meliputi futsal putra, futsal putri, basket putra, badminton ganda ganda campuran. 2. Lomba e-sport yaitu Mobile Legend online di tanggal 31 Juli do 1 Agustus 2024 dohot offline di tanggal 3 Agustus 2024. Tolu Festival Koir Sabtu tanggal 14 September 2024. 4. Penutupan perheheon di hari Sabtu tanggal 21 September 2024. Marhitek tingon panitia manggoko sudi Napasobulung ni HKBP Kramat Jati lahu berpartisipasi tu ulau ni. Untuk informasi lebih lanjut boima menghubungi nomor Sada Iswandri Sormin HP 0857 2285 0304. 2. Anggun Borusinaga HP 0855 sia 5778 2028. 2.4 Punguan Am HKBP Kramat Jati. Hobbartu program Punguan Am HKBP Kramat Jati tahun 2024 songon wujud peduli tulong atas saha porseaon punguan aman huriata lau mengebati dohot ulaon asini roha tu panti jompo ima panti jompo Wirda Hana Ciracas Jakarta Timur 270 halak pasahaton bakti sosial Manang Baksos di Patupa hari Sabtu tanggal 20 Juli 2024 pukul 10 WIB. 2. Panti Jompo Hana Ciputat godangna 10 halak di si Holan Kebaktian Dohot Kunjungan di Patupa Minggu 21 Juli 2024 pukul 10 WIB. Di sosohom matu ruas na giot rohana lau mangurupi ulaon tu panti jompoi buima di pasahat bahan pembersih, deterjen,
pembersih lantai, pasta gigi, sabun mandi, batangan manang cair, dohot pengharum. Paduahon pakaian bekas layak pakai, bersih dan rapi, kaos dewasa, celana pendek, dohot daster. Patuluhon makanan manang snack, roti, biskuit kaleng. Tapasaha matu panitia kunjungan panti jompo penguan amani Huriata di hari Minggu tanggal 7 Juli 2024 dung sidung per minggu manogot jam 6 pagi dohot arian 10.30 wib maringanan di ruang serbaguna ni Huriata. Boima menghubungi na perjolo amang situa emper dede boru nenggolan HP 0812 walu sia 0 2 paduahon amanami S Abbarita boru napitu HP 0812 1247 513 Tolu Romawi Dewan Diakonia Tolu titik sada Barita Habok Niroha. Nah di hari Selasa tanggal 2 Juli 2024 nunga jumolo marujungolu inata Festi Wisuda boru Simatupang umur 37 tahun. Hina baluhun niamata tukot HP Siregar dot opat halak danak sian wicawang. Tatangyak koma keluarga na tininggalhon nai asa tibu terapul rohan nasida. Tikting tambahan. Pertanyaan UIK BS Taman Harapan hari Kamis tanggal 10 Juli 2024 maringanan di bagas ni keluarga situa J Siregar boru sitorus inganan na di gereja. Paduahon UIK Cilitan Besar di bagas ni keluarga M Siregar boru Siburian di hari Rabu tanggal 10 Juli 2024. Songoni masa ni tikting di minggu tasadarion akan naso di jahaho di tiktingon boy mata jaha di weani grup tabi manang website ni HKBP Kramat Jati. Shalom Horas. Mare dehuria kita uhuta papungu pilihan sada A do sada B. Benar
Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Mana mangaramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata ni debata nagabe turpuk jamita di minggut paunopon dung Trinitatis. Ima natar surat sian buku pesalmen 40 mamuka mais sian ayat sada satro di tu ayat 5 tatangihon ma. Hutani raja boloni. Ede sian aka anak nisi Kora. Tibuldo Jahoba jala pujion situtu di bagasan huta ni debatata di atas dolok habadion nai. Denggado martaga habing silas ni roha niliat portibion do dolok sioni. Suhi natukan utara huta ni raja natibuli. Tau partano batoan do debata. Tartada diakah bagas nasida. Ai ida ma marluhut do aka raja mandapoton. Hape dung dida nasida pitor tarhatotong do mabuk bedo nasida maporus. Aka hitir do nasida disi. Mangae songon boru-boru nalau mangitubu. Diropuhi hodo aka parau tarsis. Marhite-hite alogo sian habisaran. Sumantu barita na hubege hami do huida hami di bagasan hutan ni Jahoba Sebaot. Di bagasan hutan ni debatatai say pahoton ni debatadoi rodi saliling elingna. Di tibang rohanami do ale debata as ni roham di parsitongan ni Joromi. Sumantu guarmu do baritam ale debata rodi ujung ni tanoon. Kok hati goran do siamunmi. Marlas ni rohama dolok Sion. Marlopolok ma akka boru Juda. Alani panghumu. Haliangi hamuma Sioni jala liati hamu. Bilangi hamuma akka partano batuan nai. Tak kasih hamuma parik nai. Sigati hamuma akka bagas nai. Asa tarpajojor hamu. Tupino parmu sogut. Babua debata oddo debatata rodi saliling lingna ibana manogu hita rodi hamatean ima sahatna. Hurian itu hata di hamuna manami nanami tung takas do di bagasan turpukon ima ede sian aka anak nisi Kora. Isido na dimaksud anak nisi Kora manang di hata Indonesia Bani Kora. Ima sada keluarga sian peparan suku Lewi. Manang tadokma malim. Do bain nasida malu marede mamuji debata. Allah dia tidak kon nasida do nabi nain ni debata ima haluaon tu bangsonai. Ima bangsonai ya. Nadidok Sion. Jala tarida do dison amang inang ede puji-pujiani manggobarhon songo dia do hamuliaon, songo dia do haluaon, dot las ni roha, mangalinggomi Sioni. Bahasa di dok Sion. Dicatat di Alkitab godangna mar 160 halima hata Sioni. Berarti adong do nanaing dohonon buasa di dok Sion. Ima sada dolok natibo
di sima debata maringanan. Jala nasida memang saroha sa pikiran. Dangadong disi hapugoso ala nasida saroha sa pikiran jala mangulu do di hasitongan ni debata. Dungi didok muse bahwa debatado partano batuatta. Ima doloksionon. Sada tadokma di zaman najolo. Sada kota na memiliki benteng pertahanan na luar biasa. Asa boha, asa aman, tentram, sonang nasida. Jala disido amang inang na didok debatado na mangaramoti majaga di tonga-tonga ni parsauran nasida. Sada kebanggaan do di nasida taringot tu sioni. Di sido nasida mamestahon pambahenan ni debata. Ala memang terbukti do. Aka penguasa taida di ayat 5 satrodi tu ayat walui. Songo dia do aka raja akhirna nasida do naikon tunduk jala akhirna nasida ma gabe mangakui manang tadokma dangadong be hagogon nasida martibakon hagogon ni debata. Sada puji-pujian nasa sitong na lapatuduhon dohot paingoton hita sudena songo dia do hasatiaw ni debata tu bangsona na amat luar biasa di pambahenan ni debata tu nasida na toktong diramoti nasida. Jadi siani buima buatotta amang inang di pengalaman ni pardalanan ni ngolutta bahwa aka hamaulon na Jepang di tonga-tongata buado asaboi hita mamuji pasangapon guar ni debata. Bahkan berikutnya diajari do nasida asa mamuji debata jala ikon do tupinopar nasida. Dungi di ayat 15 bawa debata odo debatata rodi saliling lingna ibana manogu hita rodi hamatean. Jadi siani boy dapat hita sian turpukon na parjolo bahwa di bagasan pardalanan ni ngoluta pasti do hita mengadopi akka hamaulon bahkan dang sanggup hita manaluhon hasusaani manang panggulmiton ni ngolutta alai di bagasa turpukon hita amang inang di paingot do di tonga-tonga ni hamaloni ikon mampu do hita mamuji debata songon na di turpukon ima aka anak ni sikora mamuji debata. Mamuji debata didok dison de dua timbul do Jahoba jala pujion situtu di bagasan huta ni debatata di atas dolok habadion nai. Na marlapatan panidangion ni hita halak Kristen betul-betul panidangion beralamatkan tu Tuhan debata
ala ibana do na sun tibuli jala na sun gogoi jala di huta ni debatata di atas dolok habadion nei hita muji ibana. Torang do di Mazmur manang Psalmen 34 ayat sia di dok dai jala idahamu dengan bahasa ni Jehovah. Ido alasanna bahasa hita muji ibana. Marningot di hadengganon ni debata di ngolutta. Ido na mengojar hita asa unang murah-murah hita kecewa manang pesimis di pardalanan ningulut tahun. Molo tarajumi do debatado nasun denggani. Berarti hita memiliki haporsiaon. Jala haporsiotei dang holan ditiki ya. Tak alami songo dia do terida pasu-pasu ni debata. Namun ditiki hasusaan ipe di hapariro ni ngolutta pe sepanjang ni ngolutta ikon dotong hita marningot di denggan bahasa ni debata. Ido naikon bertekad hita satu ujung ni ngolukku. Nyima didok diet 15 babua debatata rodi saliling lilingna ibana manugu hita rodi hamatean. Sehingga boy matadok tidak ada bisa menggantikan posisi ni debata. Molope hita mengadopi hamaolon hasusaan. Bahkan naso mampu behita manaluhoni alai tong dope mangulu haporsiota bahwa debatado na toktong mangrupi mandongani mamasu-masu ngolutta. Ido haporsion na mangulu. Haporsion na mangulu ido dipangido Tuhanisya kita jala rade hita mengadupi hamauluni. Jadi molodi dok haporsion na mangulu sama dengan ima margogo mahita mengadupi hamauluni. Dada holan lip service hita madok au porsia lebihado au porsia di tonga-tonga ni panggulmito ni ngolutta monang hita manaluhoni. Ido na paling penting di hita iman akaning kor ni Dewan Marturia. Luar biasa teh. Ya. Odope episode na perjolo hamuna. Ante sejak kami di son. Ya. Semoga ya diterus sodak keluar salion. Ya. Barita nauli hamuna mengajak hita sudena asa ima didok HKBP bersinarlah. Kobarkan sending. Nah seharusnya di donasida di tanggal 20 Juni alai onnoma tiki nasida naboy tampil. Ber kita manggurang do personal ni seksi sendingon. Memotivasi hita di mudah-mudahan tutiki namangyut lam torokma akar wasta madohoti punguani seksi sendingon. Ala memang seksi sendingon ma na toktong mangrupi aka amanami inanami manangyakon jala berkunjung tuaka ruasta namar sahid. Waktu nasida, tiki nasida, gogo nasida, bahkan hepeng nasida materi tidak bisa dinilai banyaknya
mereka sudah berikan kepada Tuhan. Sekalipun banyak tantangan, pasti do namar sendingon ya. Dang na tabu-tabu nasida madalani on. Sipata molo didok nang berkunjung tu jabu ni si X. Olodo dijua unang masonari. Sahali paduhalion. Puido anon mamuse. Jadi sungguh amat tabah ya. Kuat, semangat, seksi sendingon, dan adong istilahnya menyerah. Walaupun personal tiki 10 halakon, 12 itu kamu mangagudang beon nasida. Alani semangat mahamote. Dido, semangat doa muna. Semangat, iya, puji Tuhan. Ya. Jadi daktalu hamuna dohot punguan Immanuel. Ate kan amang kitua iya parhudulna penakin ai di hudulani biasana dah ya punguan Immanuel don. Jadi neng bersaik kamuna lau mamuji Tuhani ate bajuna pe terseragam ate iya luar biasa hasadauni hamu ate songon par Immanuel ate do kur na laipe kun na seragam dah ate asa denggan. Iya, sahati, iya. Saroha. Da kalau tapilan di warna baju nuansa alai memang sada do pajoni Tuhani Tuhamu tuhita sudena bersinarlah HKBP, kobarkanlah sending di mana sangat dibutuhkan di tengah-tengah gereja yang banyak penderitaan, yang banyak beban berat. Ima mangalun semangat Tuhamuna, semangat ma kituana adong do dison, kitua dewani so bereng sidote bah. Ita daruasi do hamuna temang ima amang situaha gultong. Iya. Semoga matemang nakol salion tersok kamu mah betul-betul gembira do nakin. Atikan namang inang gembira luar biasa. Baru pertama sudah penuh percaya diri bahwa bisa kami bernyanyi dengan baik. Martobak mahita tutuhatta luar biasa. Ima naparjolo asa toktong mahita mamuji debata. Napaduahon songo dia do hita mengadopi aka si tahonon nadok-doki di tonga-tongani ngolutta. Dikatakan saya mengutip seperti ini. Penderitaan bagaikan orang asing yang mencurigakan. Yang mengetuk pintu rumah Anda. Mau tidak mau Anda harus mengizinkannya masuk. Karena ia terus-menerus mengetuk pintu dan tidak mau pergi dari hadapan kita. Amang inang molo songgop si taonon tu dirita ahadoi tadok tu dirita lau maho unang dison ima na terjadi di Apostel Paulus di epistel nakaning bahwa di hilala ibana do adong basir-basir di pamatangna, di sibukna. Jalamangido do ibana asa sumurut siani. Tolu hali do ibana merpangidoa tu Tuhani. Ale ternyata dang dioloi debata pangiduan nai. Na dileo debata alusna ima. Tukma asli rohakku diho. Basa. Nunga borat dialami Apostel Paulus barsait ibana.
ditolak ibana songon apostel ibana, dan dijalo halak korin ibana, alani dang mampu ibana meneruskan dipangido ma asa sumuruti sian ibana. Alai alus ni Tuhan itukma asirokku diho. Namar lapatan amang inang bahwa si taonon di tonga-tonga ni Portibion dan boy tadok hilang begitu saja. Satu-satu datang. Sudah jatuh di tempat tangga lagi. Belum selesai satu, sudah datang lagi. Dan seterusnya begitu. Sampai akhir. Ngelutta. Namun tak alami amang inang di pardalanan ni ngelutta. Songo dia ma. Ibana namar gogoyo kita. Ido nadidok asli rohani debata. Kalau pikir-pikir kenapa bisa saya hidup sampai sekarang padahal gok saitu umpamana songone. Puasa boy dope hau mangula ulaku nang pe gudang sepikiraku. Bukan karena kita orang hebat punya talenta luar biasa, tapi Tuhanlah yang menunjukkan kuasanya tuhita. Maka di dogma sada ede bahwa dia tidak pernah janji langit selalu biru, tapi dia berjanji dia selalu menyertai. Dia tidak pernah janji bahwa jalan selalu rata, tetapi dia berjanji dia beri kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Ima amang inang tung takas do dada holan apostel Paulus mengalami si taonon nadok doki hita sudena jala panidangnya ni ibana holan alani asni rohani debata nang i gabi panidangnya ni hita sonari dor seterusna. Jadi tadokma biarlah di dalam kelemahanku nampak kekuatan Tuhan. Jala disido hita dan gabe artina menyerah dalam kehidupan ini. Songon topik mingguta imana madok bahwa debatado partano batuata. Debatado partano batuata isema alota danga dong. Mau lope gudang alota di sekeliling nih hita manang dongata boy gabe musutta ya, musuh dalam selimut begitu. Alai tung takas do di boto Tuhani ido ya. Kemampuata jala tung takas do dion debatado hita sian aka musutai naing merusak manegai tubuhon gabe sepikiran bahkan gabe stres sehingga boido lilu hapur syota songono do gabe Kristen. Jadi unang escape sian si taonon manang persoalan panggulumito ningoluta ale fesit hadapi di bagasan mangido hagogon nasihat Tuhani. Napa tuluhon? Hita hamuna amanami inanami adongdo tugas dile Tuhani itu hita asa toktong tamemehon tuaka generasi na mangihut. Duari retreat aka parguru malua
ajaran 2023-2024 di puncak. Dua rioma di gembleng nasida. Opak pedita borhat tusi betul-betul manggalan pembekalan. Ala ido finalna minggu on dan seterusnya marguru latihan korma nasida. Songonima hasadao ni aka yana kotai. Semoga ono plusada halakon betul-betul dirimang-rimangi hatan di debata nang dipasahat naposo ni Tuhani opat halaki. Jala memang didukung panitia. Mau lihat molo di sono dong panitia. Ya. Panitia sian orang tua. Jala dong musena mendukung. Ya, ruasta na burju asaboi tabo disi sonang. Dan adong be songonod do tempatna. Dan adong be mangicahi songoni. Sonang las rohana sida gariada cepat kali pun pulang. Ima alus ni yakka yanak koni ala sonang nasida disi. Alena ikon tatangnya kon nasida. Jala sude natoras nak kita pangulani huria nang ruas sudena hita terjauh laho mamaritahon barita nauli tu akka sudut no poso tantangan no bol gasonari amang inang ima diperhadapkan hapersiaun tu ilmu pengetahuan teknologi ngataida nasida gumodang memakai HP hampir marjom-jom nasida untuk mencari ilmu pengetahuan di HPI alai boido muse ya makoron gabe haluon hapersiaun karena semua di HP ini sepertinya menjawab pergumulan mereka. Jangan-jangan iman mereka akan bergeser dengan inilah menjadi hamba Tuhan mereka nantinya. Ido natahabiari di tiki sonari. Unang majo generasi no poso garida pe. Kalau nggak ada HP kayaknya nggak ada kehidupan. Molo dompet tinggal di jabu boy dope. Ale molo HP dan tabuan iradong na hurang dihita. Itulah yang tantangan besar bagi kita. Apa yang harus kita perbuat sekarang ini? Natoras orang tua, gereja, arak-arakan untuk tuakan naposo dirangkul, dimemehon ima hapursiaun nama ngulu. Karena zaman kita nggak tahu nantinya bagaimana akan terjadi dalam kehidupan mereka. Bisa degradasi, hapursiaun nasida, meninggal Tuhani. Nggak penting lagi, apalagi di dunia Eropa, Amerika, ngagudang be nasida, dan tu gereja be, dan Persia be nasida tu Tuhani. Jangan sampai itu terjadi, tu hita, nang apalagi tu sudut no poso. Alani dita salutna. Di bagasan hatan ribata di tikion tugas nihita gudang untuk alai na rumikot ima jadilah teladan. Ido tema ni para pelajar sidi berkarakter Kristus seperti apa? Hidup dalam kerendahan hati, hidup melayani, hidup dengan ketaatan, dan hidup dengan penuh kasih. Semoga ya anak kotai betul-betul menjadi laskar-laskar Kristus. Nak kita pe jangan pernah menyerah. Tetap mewaspadai secara khusus judi online. Judi online. Kita tidak tahu apa yang mereka baca, mereka pelajari dari gadget ini. Jangan-jangan mereka sudah tergiur dengan judi online. Beta hita amang inang. Sejak dini ya nakota hamuna kanatoras
nama buan poso-poso lau tardidi. Jangan hanya ritual mabuan dakdanakta tu gereja lau tardidi, tetapi hari ini dan seterusnya ajari mereka dengan firman Tuhan yang menjadi bekal bagi kehidupan mereka kelak. Dipargogoi Tuhani Mahamuna sebagai natoras. Mungkin 10 tahun yang lalu tidak sulit menjadi orang tua, yang sulit soal ekonomi, tapi kedepannya Hamuna sebagai orang tua muda, bukan masalah ekonomi mungkin, masalah bohado, Hamuna mampu do mengajari aka yanakoni asana sida tang di bagasan hapor siau tu Tuhan debata. Kemampuan adalah buhado relasi muna rapdo Tuhani. Jadi itu mustahil orang tua bisa mengajarkan anaknya dengan firman Tuhan bila orang tua pun kurang di dalam persauran tu debata. Alani soso-soso matu hamuna dua keluarga asa ringgas mahamuna mersaur do Tuhani jala gabe orang tua teladan mahamu tu yanakon muna. Amin martang yang mahita. Muliate madiho Tuhan nunga marsaringar be hatam di tengah-tengah nami. Ajari mahami Tuhan laho bertumbuh di bagasan haporsion nami napolin naboi berakar satu ujung ningulu nami. Hodo debata nami, partano batuan nami, benteng hidup kami. Tu hodo hami marpangusadean laho medalani ngulu nami siganuk ari. Tuhan debata tatak masudia karos ni huriam. Naro tu gereja manang nasoboi dope nasida tu gereja ala gudang halangan nasida tarumobi namar sait nasida. Lain na mengikuti live streaming pe Tuhan hodo na maboto ahana masa di tonga-tonga ni ruas ni uriami las ni roha manang arsak ni roha pargugoi nasida salut na Tuhan lo madalani ngulu nasida siganup ari songon natoras ajari nasida Tuhan asa mengajarhon aka poda nauli kana denggan imemehon tu aka pinoparna takas do usadari hami Tuhan zaman na semakin canggih on boy mabain aka yanakon nami jatuh tu dosa bahkan tu pandelian aladang mangulu di bagasan hapursiaun lani Tuhan pargogoi sudia kanatoras la mengajari aka yanakon nasidabe nang secara khusus dua halak natoras na mabuan poso-posona laho majalo padidion na badia. Ima Tuhan keluarga Jack Fernando Herianto Hutajulu Inang Friska Yunita Boruginting Sianwek Parserahan dohot keluarga Fernando Parulian Nenggolan Inang Yuliana Hotior Dame Borusiombing Sianwek Makassar 2. Tuhan pasat tamima tu tanganmu keluarga nasida Tuhan nama buan poso-poso tu pandidion nabadia hodo na mangalun gogo las ni roha semangat laho mengajarhon yanakon nasida Tuhan manada holong ni roham asa tubuh hapursiaun tu yanakon nasida jala natoras nape Tuhan pasu-pasu ma dingolu siganup ari
Hodo na toktong tur campur tangan di pergumulan nasida. Na kubuah kami todopanmu karuas ni huriam namar sahid. Ima inang nyonya si tinjak borus si tumorang sian wek duku. Marsahid di opname di rumah sakit Adiaksa. Nang songoni inang nyonya si tua SMT si Matupang. Inang boru nenggolan sian wek rambutan 2 di rumah sakit Polri. Tuhan asi maruham pasu-pasu ma obat na dipangan nasida leon hagogoon semangat laho manaluhon akka sahid nasida sa boy Tuhan ditiki na jonokon boy nasida taruli hai pason jala boy nasida mulak tu bagas nasida di bagasan las ni roha sudia ka aktivitas ni huriam ale Tuhan di bagasan saminggu neneng roon hodo namandongani hami kana posom pasada rohanami mangeluy ho leho di hami hai pason do tagogoon las ni roha rappon keluarga nami be nang songoni akaros ni huriam na memasuki ulon nasida siganup ari mulai siadak danak satu nama godang dongani nasida akadak danak namar siajar dope neng masuk mana nasida tu persikolahan nasida mulai maris nenon dohot haduan hodot Tuhan na turut campur tangan di jeripaya nasida lau marsikola do denggan asa dapot cita-cita nasida nang songoni aka ina nama balu ina hanna khusus di huriamon pasu-pasu ma ngulu nasida margogo manasida laho marmahani aka ianakon nasida pinopar nasida nang akalan siap Tuhan pasatami tuho ramoti nasida leon gogo semangat jala gajang ni umur mardongaton hai pason jala pasu-pasu masude pinopar nasida ale Tuhan nabasaka rosni huriam nasohadong dope ianakon nasida na paimay mau nasida Tuhan sahoma na mangalehon las ni rohan nasida Tuhan asa boy gabe dongan saur matua nasida nang songoni akan naposom na sodapot karejo dope hodo napatudu hodalan tu nasida saat boy dapot karejo nasida nang so adong dope rokap nasida ape nunga umur Tuhan asi maroham patudu buhai roh nasida asa boy nasida Tuhan majalo ima donganna boy dongan na masih hahulungan ale Tuhan pos dorohanami disude tang yang namyon na orang sempurna do dang sikop lani pasikop ma lani Tuhan pasatami ma tang yang namyon holan mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami martang yang hami tuho amen tapuji matuhata marede huria mahita hut tapasa ma peliata Tuhan
masuk mahita tu acara pandidion nabadia ditiki marede jongjong mahamuna dua keluarga nama buan poso-poso lau pandidion nabadia marede mahita. Oh Jesus, naik berdiri no poso-poso, sayo mengenaliki turut manjalo di bawah natoras nasida betuson ainan pasadono tuhodak danako. Ale amanami na di Banua Gijang narodo hami tujolom mabuan akadak danakon saya si maroham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangyahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hamu akadongan nama buan dakdanak sididionon tangyok kamu mahatan ni Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion nina madok akasisianna podai hamu masalut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni debata ama dohot anak doto di porbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahon itu hamu jala ingot ma sedong anakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasianganon manang ise na porsia dot ni didi dapotan hanguluan alena so porsia hona sogot tangihon hamuma dohot hata ni debata natar surat di evangelium ni si Markus adong ma aka nama buan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama ale dipicang aka sisian naima nama buani jadi dung diida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dokma loa samu ma aka dakdanaki rotu au unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajau ni debata natutudo nahudokot tu hamu manangisi pe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadak danaki dia peon matanganna tu nasida mamasu nasida atong hati dakok kamu majolo hapor siotai. Atong alusin hamu mahata nasukulon na parjolo dipangido hamu nuaing didion akadak danakon tu bagasan nina hina porsen muna dipangido rohanami. 2. BH naulodo hamu mamudai anakon munaon asa diboto jaladiuton nasida hatan debata. Naulodo hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria protestan asagabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atau kapasat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai.
Ya, sebentar. Ale Michele Imazeline Nenggolan. Hudi di maho tu bagasan guar di bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajon ni di bata ro di saliling-liling na. Amin. Ya, sudah siap. Nanti mari Pak. Ya, silakan. Zefa Ciona Anandini. Ale Zefa Ciona Anandini hudi di maho tu bagasan guar ni bata ama. Do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni to di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan haracau ni debata ro di saliling ni liling na. Amin. Martangi yang mahitang. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat kami akadak danakon tuho. Jala di jakokodo nasida. Gabe anak komu marhiti-hiti pandidio nabadiyai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida. Di tanoon jala gabe panean di hanguluan na saliling-liling na. Asima roham do diaka natoras nidak danakon. Separ gugoi jala ajari manasida. Manugunogu dak danakon tuho asarap nasida taruli diaka arta ni hararjonmu. Amin. Jongjong mahita sudena marede mahita. Saat maturohami Yesus kami doa kami Tunggu itu surgawi Sayoloi masakap nami Manggoangai oh Tuhan bantu buku hangoluan Tatangnya kon mapeliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silian leo na denggan. Dot nasa ulibasa na maulutus. Hu pasat kami masya na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa operasyak kami pilihanon. Patibulhon na rajan mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami godang selen-len mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana milehomi Rodi pamataku Osadot kukuki Roni saluhu hartaku Upasahan itu nasamu satu kudu Ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia maguarmu. Se Roma harajanmu.
Sesaut malam meniroham di bano tongaon songona di bano gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togihon tu pangunjunan. Balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasoron madamena tutodim. Hamuna manami nanami Parhlado HKBP Keramat Jati Pasahaton selamat hari Minggu, Tuhan memberkati kita. Horas. Keluarga mau di foto ya, tolong digeser.